Musica Luca Loti era un grandissimo gol Rumero, mamma che gol G.P. London contro l'Atletico Napoli Ingresso in campo, le mie compagini Andiamone Grande big match a Tiso La capolista La regola a Tiso Sfida l'Atletico Napoli Siamo nell'Atletico Napoli Grande giocatore che sta scalando tutte le classifiche individuali Ecco, il saluto consueto del tornista di campo Il tocco dei capitani Possiamo anche chiudere il collegamento Ci vediamo per la ripresa partita di questo time big match Saluto da Marks con SK Scusa Perù 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 Mommy got an ass like a donkey With a monkey Look like King Kong Welcome to the crib real fast That's what it is with the women down here They don't play games They off the chain And they love to do everything and anything And they love to get it in, get it on up All night long I know you want me You know I want you I know you want me You know I want you I know you want me You know I want you I know you want me You know I want you 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 Sì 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 E la lette 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Baby, you can get it And this show on the day One day Cando Even got a king size Mattress we can lay Baby, I don't care I don't care what they say I know you want me You know I want ya You know I want ya I know you want me You know I want ya I know you want me You know I want ya One, two, three, four 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Ella quiere su rumba Zumba E lei ha chiesto il romba Siempre sa che non duele, guapa Io te voy a poner a gozar Tu hai la bocca grande Dale, ponte a jugar 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Stand up, come on, right now I wanna be your sunshine So right, tonight Secondo punto, Cipi London Oh, già che c'è la rete E io vedo Cipi London Allunga le dipante, 4 a 1 Goal del numero 9 Primo piano meritatissimo Ancio lungo della difesa Subito di testa Ne ha approfittato con che stavamo dicendo Terza giornata della School Cup Leo Vittorini Tra Cipi con Napoli Cipi London Attenzione, il tiro E lo ha fatto se è un giudice E lo ha fatto come a ricevere E lo ha fatto, c'è un giudice E' un giudice E' un giudice E' un giudice E' un giudice Oh, la c'è lì Quattro, due! Bellissimo wall! Pianissima hold Scola per l'onda 3 a 2 Pianissima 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 Pianissima